No estás lejos del reino de Dios. You are not far from the realm of God. Según San Marcos, Jesús comenzó su ministerio público anunciando: el reino de Dios se ha acercado. Arrepiéntanse, cambien su forma de vida, crean en las buenas nuevas. According to St. Mark, Jesus began his public ministry announcing, the realm of God has come near to you. Repent, change your ways, believe the good news. Para todos y todas, existe la posibilidad del cielo en la tierra. No como una fantasía consumista de riqueza y privilegio, sino más bien como la alegría del amor que prevalece en las dificultades, de la solidaridad que trae esperanza incluso en el dolor. For all of us, there is the possibility of heaven on earth. Not as a consumer fantasy of wealth and privilege, but rather the joy of love prevailing through hardship, of solidarity that brings hope even in grief. Esta posibilidad siempre está cerca. Sabemos lo que se necesitaría para abrazarlo. Sabemos lo que necesitamos dejar ir. This possibility is always near. We know what it would take to embrace it. We know what we need to let go. Está tan cerca el reino de Dios. Pero rechazamos el cielo en la tierra. The realm of God is so close. But we reject heaven on earth. Arruinamos nuestras relaciones con descuido. Envenenamos nuestros círculos íntimos con chismes. Nos negamos a permitir que la empatía básica afecte nuestro juicio sobre personas que no conocemos. Y destruiremos voluntariamente la tierra, el agua y el aire de los que dependemos para vivir. We ruin our relationships with carelessness. We refuse to let basic empathy affect our judgment of people we don't even know. We poison our intimate circles with gossip. And we willfully destroy the land, water, and air on which we depend for life. Mas insistimos en que esta es la única forma de vivir en el llamado mundo real. And we insist that this is the only way to live in the so-called real world. Así que nuestros antepasados aprendieron a repetir la verdad en voz alta, muchas veces, todos los días. El Señor nuestro Dios es el único Señor. Ama al Señor tu Dios con todo tu corazón, con toda tu alma y con todas tus fuerzas.
And so our ancestors learned to repeat the truth aloud many times every day. The Lord our God is the only God, the Lord alone. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Cada ritual y cada oración entretejidos en la vida religiosa es para ayudarnos a aferrarnos a esta realidad, que estamos aquí por amor y solidaridad, no por codicia destructiva. Every ritual and every prayer woven into religious life is here to help us hold on to this reality, that we are here for love and solidarity, not for destructive greed. El propósito de religión, la razón de religión, la razón por cada oración, la razón por cada ritual. Estamos aquí por amor y solidaridad, no por codicia destructiva. The reason for religion, the purpose of religion, the reason and purpose for prayer, the reason and purpose for every single ritual we may have, we are here for love and solidarity, not for destructive greed. Todo lo que tenga un propósito diferente debe cambiarse. Whatever serves a different purpose must be changed. Jesús afirma el significado del primer mandamiento, diciendo hay un segundo, ama a su prójimo como a sí mismo. Jesus affirms the meaning of the first commandment when he says the second is this: you shall love your neighbor as yourself. En su encíclica Laudato Si, el Papa Francisco afirmó la súplica común entre los cristianos y otros líderes religiosos y tradiciones espirituales del todo el mundo, por la justicia y el respeto arraigados en el amor. In his encyclical Laudato Si, Pope Francis affirmed the common plea among the world's Christian and other religious leaders and spiritual traditions for justice and respect rooted in love. El Papa dijo, hace falta volver a sentir que nos necesitamos unos a otros, que tenemos una responsabilidad por los demás y por el mundo, que vale la pena ser buenos y honestos. Pope Francis said, we must regain the conviction that we need one another, that we have a shared responsibility for others and the world, and that being good and decent are worth it. Al comenzar la 26ª Conferencia de las Naciones Unidas sobre el cambio climático, esta semana en Glasgow, parece que los líderes políticos del mundo tienen poco interés en la responsabilidad por el futuro de sus propios hijos y mucho menos por los demás y el mundo. As the 26th Climate Change Conference, UN
of the UN begins in Glasgow this week. It seems that the world's political leaders have little interest in shared responsibility for the future of their own children, far less for others and the world. Y en este país, cada objetivo esperanzador, sin importar cuán alcanzable con nuestra tecnología o cuán ampliamente apoyado por la población, sea derribado porque podría parecer menos rentable para algunas partes interesadas corporativas. In this country, every hopeful goal, no matter how achievable with our technology or how broadly supported by the people, is shut down because it might look less profitable to a few corporate stakeholders. Pero no podemos ceder a la desesperación, but we can't give in to despair. El Papa Francisco nos insta a pasar de los pequeños actos de amor en nuestras vidas individuales a lo aparentemente imposible. Pope Francis urges us to move from the small acts of love in our individual lives to the seemingly impossible. Él dice, el amor lleno de pequeños gestos de cuidado mutuo es también civil y político y se manifiesta en todas las acciones que procuran construir un mundo mejor. Junto con la importancia de los pequeños gestos cotidianos, el amor social nos mueve a pensar en grandes estrategias que detengan eficazmente la degradación ambiental y alienten una cultura de cuidado que impregne toda la sociedad. St. Pope Francis says, love, overflowing with small gestures of mutual care, is also civic and political, and it makes itself felt in every action that seeks to build a better world. Along with the importance of little everyday gestures, social love moves us to devise larger strategies to halt environmental degradation and to encourage a culture of care which permeates all of society. Los depredadores del mundo insisten en que el reino de Dios es imposible. The predators of this world insist that God's realm is impossible. Pero la fe insiste. Grábate en la mente todas las cosas que hoy te he dicho y enséñaselas continuamente a tus hijos e hijas. Háblales de ellas, tanto en tu casa como en el camino, y cuando te acuestes y cuando te levantes. But faith insists, keep these words that I'm commanding you today in your heart. Recite them to your children and talk about them when you're at home and when you're away, when you lie down and when you rise. El amor al reino de Dios y la solidaridad con nuestra comunidad de fe nos sostienen en el camino cuesta arriba del amor mutuo, amor al prójimo, amor a nuestras comunidades, amor a la tierra.
love of God's realm, and solidarity with our community of faith. Sustain us on the uphill path of love for one another, love for our neighbor, love for our communities, love for the earth. No estamos lejos del reino de Dios. We are not far from the realm